ХӀинца дошлур ду вай нохчийн бусалба пачхьалкхан маьхьсий-дега Масхадов Халиде. Аллаху акбар! Такбир! Такбир! Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум. Салам маршалла ду массаьрга, деррига а хуьлучу массаьрга. Алхьамдулиллах. Делан къинхетам бу тахана хӀара хазне Дала вайна луш. ХӀара хаза де, малх хьаьжжа де. Тахана юха Дала вайга синкъераме хила боху, корта охьа ма таӀабе боху, корта айа боху, къар ма ло боху. Вай нохчийн къам ду, бусалба къам ду, дукха чӀогӀа хаза оьзда гӀиллакхаш долуш къам ду. МостагӀашна хьалха цӀеллигора цӀа корта охьатаӀийна къам дац. ЦӀеллигора цӀа мостагӀашна къарделла дац.